Tinini koktwmano sana thangkha hwnkhe belai kheno lachima sincha tei uanama sincha bwsa khoroktamni buma Bina Chakma bwsaini rang 80,000 twlangwi Ram Kumar Debbarma kusungtam bwrwi najak bai bo tini phone bai hamjakmung halok bomani bisingtwi kharlai thangkha. Tabukni o jorao hwnkha hwnkhe siklarok aswk khasi kharlai liya, kaisani bihik bai kaisani bwsai kharlaimani waire wai chwng nubo nugo tei khebo khwnao. Abo Takhuk tei bukhuk song, agio kuli rokno si khwnamani, Durga puja phuru tei Kali puja rogo ri rok ma paiya khe bwsaino khibwi khalaio, nukhung khibwi khalaio, bwsano khibwi khalaio hinwi khwnamani. Omo haino tabuk chini Tiprasa rokni thinango hai khe ba Tiprasa rokni future o o kuli rokni slai phano tabuk chini bisingo khalaimani bwsa khibwi, bwsai khibwi, bihik khibwi tabuk social media o viral wngwi tongkha. Hwnkhe phaidi o kokrokno twino tini norok bai kisisa share khainani bagwi o video norok bagwi tubui phaimani se. Hwnkhe norok nai tongdi puilani simi paithak jora o video no chayawi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok srai srai kheno khwnai manbai khwna. Tabuk social media ni bisingtwi kaisa belai kheno koktwma achaiwi tongkha tei viral wngwi tongmani no norok srai srai kheno khwnabai khwna. Bukhuk Bina Chakma, bwsa khoroktam gwnang Ram Kumar Debbarma bai kharwi thangkha. Phiyaba o Ram Kumar Debbarma bo bwrwi khoroktam najak hinwi khwnakha. Chwng srai srai khe norokbo khwnabai khwna thaisingkho puilani video o. Hai diba? Hwnkhe phaidi o kokrokno twino kisisa chwng tini share lainai tei kaham hamya sawi malainai. Chini Tiprasa rokni bisingo omono kaisa belai kheno selengma singsa tei lachima singsa. Omoni bagwino chini Tiprasa dophani bisingo teibo kulugo, teibo alka bosongrok bai bo kaduljago, butharjago, romphrejago, sopra sapra khaijago, aboni takhuk tei bukhuk song. Naidi, khoroksa nukhung khajak, bwsa khoroktam khibwi, khoroksa kusungtam kajejak Ram Kumar Debbarma bai kharwi se thanglai chapkha. Naidi, abo bwswk lachima singsa haya da. Chwng agi khwnao kuli rokno se Durga puja phuru hai khe ba Kali puja rogo ri rok ma paiya hinkhe bwsaino kagwi kwlango hinwi khwnao. Phiyaba tabuk chini Tiprasa rokni bisingo se tini omo hai bemar solowi tonglaikha khapangni takhuk tei bukhuk song. Bahai khe bwsa khoroktamno khibiwi tini a Ram Kumar Debbarma musuk posu bwrwi khoroktam najak bai tini kharwi ma thangkha. Hwnkhe borok tini o kharwi thanglaimani, songsar khainani bagwi da, nakiba tongthok chathokni bagwi da, aboni takhuk tei bukhuk song. Norokbo kaham khe uansugwi naidi. Naidi, o Ram Kumar Debbarma bo, bo bwrwi se khoroktam najak hinwi khwnakha. Tabuk twlangma bai khe bini khorok bwrwi wngkha. Hai diba, borok nukhung khai chalainai borok de na sak motogwi tongnai borok de, aboni takhuk tei bukhuk song. Sikla mwchango, hai diba, sikla rok motogwi omo hai khe suchawi tong phano mwchango. Phiyaba khoroksa tini bwsai najak, agi sikla phuru motok sini motogwi, motok sini motogwi, motogwi phaimani yagulo bo bwsai naha khwna ble. Tabuk phano bini motokmani thakya, khapang takhuk tei bukhuk song. Omo hai khalaimani abo nukhung khalainani bagwi ya, khapang takhuk tei bukhuk song. Ek number ang norokno sawi rwmano abo motokmani hamya. O motokmano sabo bai thangkhai domon khai manani, sabo bai thangkhai kaham khai manani, santi khai manani. Omoni bagwi se tini omo hai tini jan poran riwi, tini bwsa bwtwi khibwi, nukhung khibwi, tini omo hai wnglai tongo chini Tiprasa rok. Belai khe lachima singsa chini dophani bisingo. Soi bihik gwnang, bwsai gwnang, omo mangno khalaio, thanglaio hinwi khwnao khapang takhuk tei bukhuk song. Phiyaba sikla, sikla rokni bisingo hwnkhe omo hai bandrujak se. Phiyaba bwsa gwnang, ha, bwsai gwnang, bihik gwnang khai sob somoino omo hai thengjajak tabuk. Aboni bagwino chwng toitho khaina nango chini Tiprasa rokni bisingo, jodino omo hai nok nukhung khiklaiwi, bwsa bwtwi khiklaiwi, omo hai tei kaisa bwrwi bai tei kaisa chwla khalaio, tei kaisa chwla tei kaisa bwrwi bai khalaio, tomungno chini dophani bisingo omo hai tomung sitra lombwi tongkha hwnkhe ba omo hai tomung chini dophani bisingo wnglai tongkha hwnkhe chini dopha teibo kwlwknai, khapang takhuk tei bukhuk song, chini dopha teibo bui bai sak nangya khaijaknai, chini dopha teibo bui bai romphrejaknai, bui bai sukjaknai, ha, bui bai bisimao kasukjaknai, butharjaknai. Tamni hinba chini dopha rok se tini tongna rwngya, chana rwngya, ha, lupcha bihiya ma, ha, khalai pho, ha, temsa bwrwino twlangwi khalaio, bwrwi bo temsa chwla bai thango, ha, omo hai mangno chini Tiprasa rokni dophani bisingo. Omorokno nugwi alka dophani bororok bahai khe chwngno respect rinai, ha, bahai khe chwngno borom rinai. Chwng bai chwng se tini omo hai lupcha bihiya wnglai tongkha hwnkhe, wanjwi rok bwrwi sikla nukha hwnkhe romphrenai, romphre sinai, choprop sinai, moli bai sinai, jatra pot khaibai sinai. Ha? Chini bisingo se chwng omo hai tomung sitra phunugwi tongo hwnkhe, alka dophani bororok tangwi chwngno teibo romphre sopre khaiya tongna ba. Aboni bagwino jara omo hai nukhung khibi khanai rok, bwsa khibi khanai rok, chwla khibi khanai rok, bihik khibi khanai rok, omo twi rokno kaham khe sasti rina nango, khapang takhuk tei bukhuk song. Sasti rina nango, ha? Abo nuklai nuklai, phunuklai phunuklai se. Ang temasa bwrwino twlang thangphano ang kichu wngya, ano bunai kwrwi, ha, ano romnai kwrwi hinwi. Omo hai khe bwkha tolaiwi, ha, bwkha thonlaiwi, tini omo hai jatra pot wnglai tongo, khapang takhuk tei bukhuk song. Ang o video no oro no mwthakha. Haino hai kwtal video o norok bai malai phinai. Jotono kaham kwrwng susto tongbai jadi. Tini bagwi amswkno, haino hai jotono no khulum.